السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا. صدق الله العظيم. Perayaan Nuzulul Quran yang dilaksanakan pada malam niki, yang mudah-mudahan asbab kehadiran pelungguh sami eleq majlis niki, mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan maghfirah dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya, salawat serta salam marilah kita lantunkan kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Zainu majalisikum bis salati alayya." Bahasa Nabi, hiasi majlis-majlismu dengan salawat. Dalam sebuah riwayat, "Zainu buyutakum," nggih, "bis salah wa bitilawatil Quran." Hiasi rumah-rumah kalian bis salah, dengan banyak-banyak membaca salawat, wa bitilawatil Quran, dan hiasi rumah-rumah kalian dengan kita memperbanyak membaca Al-Quran. Bagaimanapun bagusnya rumah kita, kalau rumah kita tidak kita bacakan Al-Quran, tidak kita tempati untuk membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada bedanya rumah kita dengan kuburan. Yang akan berbahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala taj'alu buyutakum kubura." Jangan engkau jadikan rumah-rumah kalian sebagai kuburan, seperti kuburan. Tiang pelungguh sami sunyi dari Al-Quran, sunyi dari salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari hiasi majlis tiang pelungguh, rumah tiang pelungguh dengan salawat kepada Nabi. Karena barang siapa yang tiang pelungguh sami rumah kita, kita bacakan Al-Quran. Tiap waktu kita bacakan Al-Quran, kita baca salawat di rumah kita, maka rumah kita, ahli rumah tiang pelungguh sami akan menjadi sakinah, mawaddah, warahmah, atau saq tesingkat aran samawa. Mangkin niki araq doang singketan. Samawa, napi kepanjangan sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, silaq amun mele gedeng niki tiang pelungguh dame sentosa. Amun kayun gedeng pelungguh sami niki sakinah, mawaddah, warahmah, keluarga sakinah. Silaq tiang pelungguh jadikan rumah kita sebagai tempat untuk kita baca Al-Quran. Maka seringlah kita dengar Rasulullah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surga." Kembe Rasulullah bebase kene baiti jannati, walhal padahal Rasulullah rumahnya biasa-biasa saja. Nggih, dalam sebuah riwayat Rasulullah niki para jemaah, gedeng beliau hanya berukuran 6 meter. Nggih, kali 7 meter niki sangat kecil para jemaah. Gedeng Rasulullah ie kodeq para jemaah. Gedeng Nabi hanya 6 meter lawan 4 meter, ada yang mangkat sisip. Nggih, para jemaah, barang nikilah si kodeqan gedeng Rasulullah. Dan Rasulullah niki gedeng sederhana. Jari tekanan para jemaah lulun kurma. Atep pelolon kurma. Dan nggih taoq beliau niki mensariq lasahan beliau terbuat dari anyaman daun kurma. Laguq kenapa Rasulullah sering beliau mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku"? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun rumahnya sederhana, tapi beliau selalu membaca Al-Quran di rumah beliau. Beliau selalu hiasi rumah beliau dengan bacaan salawat, dengan membaca Al-Quran, dengan beliau salat-salat malam. Nikilah kenapa Rasulullah mengatakan rumahnya adalah bagaikan surga. Laguq mangkin para jemaah ampuraya, banyak rumah-rumah orang Islam, care mangkin para jemaah bedoen TV beleq, TV para jemaah. Bani beleq TV baraq ke beleq lawak. Nggih? Gerobak lemari ni Allah, sampai engkah atep engkah lemari. Pire ajin tiang pelungguh sami perabotan balen, laguq Al-Quran ndeq bedoe leq balen. Nauzubillah, summa nauzubillah, ya. Araq dengan sugih balen, Bapak, TV naraq, Al-Quran ndeq bedoe. Niki ampurayan para jemaah. Dalam sopoq riwayat Nabi, base Nabi, rumah yang ditempati untuk bacaan Al-Quran, untuk membaca Al-Quran, malaikat-malaikat di langit memandang rumah itu bercahaya di langit seperti kita melihat bintang di langit. Nikilah rumah yang ditempati membaca Al-Quran. Angkaq silaq tiang pelungguh, apa sebab tiang pelungguh sami abot baca Quran? Apa yang menyebabkan mulut kita tidak bisa, tidak abot baca Al-Quran? Iya bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampurayan ibu-ibu. Araq dokter mangkin meneliti. Pire kali ngeraos dengan nine sejelo kance dengan mame. Ternyata dengan nine niki kali ngeraos sejelo 700. Iya kali ngeraos sejelo 700 kali, dengan mame jaq baruq nah 50. Ah, ike dia. Luar biasa dengan nine. Nggih, nyeken ngaji masih Ah? Tetu. Ngeraos dengan nine niki, nyeken ngaji ngeraos. Araq batur leq deket, ih, kacen ngeraos. Tuan Guru no atipa, oh, dia no. Luar biasa. Tiang pelungguh sami, pire kata basen dokter, kena meno niki nenten ulama. Dokter meneliti, pire kali ngeraos dengan nine sejelo semalam niki 730 kali dia berbicara. Saq normal niki. Ketaon, ha, anu, ndeq, ha, paku-paku jaq niki. Ha, normal. Kali ngeraos dengan nine niki 730. Kali ngeraos dengan mame sekitar, ya, 50-an. Nggih, ya, kedian. Kali dengan mame ngeraos. Niki para jamaah membuktikan bahwa tiang pelungguh sami, ye siq kuat ngeraos sejelo semalam. Laguq masalah mangkin raos atau ucapan, perkataan kita itu mendapatkan pahala atau dosa. Unikane niki mendapatkan pahala yang kita bicarakan Al-Quran atau apa? Ye masalah mangkin, laguq lueq dengan niki sampun raos demenan, raos-raos dunie, nauzubillahi min zalik. Nggih, lahun, raos ndeq naraq manfaat, ndeq naraq paedah. Oh, malik mangkin para jamaah ampuraya. Mun araq pengajian, mun araq dengan ngaji leq masjid, ie doang jari masalah niki. Tiang mun tame bulan puase enggaq ambe unin teketuan siq jamaah nike bingung isi. Ape unin ngenuanan, Ibu? Nunasang jari Tuan Guru. Ape jaq hukum dengan ngaji kadu speaker nah leq masjid kebeleq unin ketengel kentok unin. Ih, tengel kentok, ndeq ape setan, ha, tengel kentok mun dengah Al-Quran. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Tiang pelungguh ampuraya ni dengan barat Amerika mangkin sedang naik-naiknya Islam di sana, di bagian Eropa. Dengan barat mangkin niki luar biasa. Melonjak Islam di sana. Hampir setiap hari orang yang masuk Islam puluhan bahkan ratusan orang alaf di bagian barat. Karena apa? Karena mereka suka mendengarkan Al-Quran. Ketika mereka mendengarkan Al-Quran, mereka menangis, meneteskan air mata, terharu mendengar Al-Quran. Lalu bagaimana dengan umat Islam yang kita, kitab sucinya adalah Al-Quran, sedangkan banyak orang yang komen ketika ada pengajian atau orang tadarusan di masjid? Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman." Ndeq ape ie manik Allah Taala, tande dengan beriman araq lime, Bapaq. Mun ndeq araq saq lime jaq ndeq iuh dengan beriman niki kurang iman. Engan tingkatan pelungguh niki ada lime. Ada namanya muslim, ada namanya mukmin, ada namanya mukhlis, yang keempat namanya muhsin, yang kelima muttaqin. Nah, mbe taoq tingkatan mangkin, apakah muslim, mukmin, mukhlis, muhsin atau muttaqi? Demo tingkat pire taoq mangkin? Tingkat sekeq atau tingkat lime? Tingkat empat atau kelas telu? Tiang pelungguh saq penoq mangkin, lueq dengan niki sekedar muslim saq lueq mangkin. Amun muslim niki jaq kelas sekeq, Ibu. Mbe aran dengan Islam? Dengan Islam, apabila dia sudah mengucap dua kalimah syahadat, maka dia dikatakan orang Islam, tapi bukan orang mukmin. Orang mukmin adalah orang yang tatkala dia mendengar kalimat-kalimat Allah berkumandang di masjid-masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dengan azan, nggih, wajilat qulubuhum, maka hatinya bergetar. Ngasah mun dengah azan pelungguh begetar ate ta ndeq? Getar. Begetar mun masih begawe ya. Bareh juluq uni. Wah, paling parah malik, Ibu. Araq dengan dengah azan niki, ya Allah, siq meriq. Sampai kene marbot, aran bat masjid tebalik. Mun kene marbot, eh, marbot uni nangkan jebat doang anak speaker laeq. Lemaq je balik, kembe anak timu sekali. Mun balik ni si marbot, awan ni menu memsaq terganggu lalu. Mun poteran, andang timu masjid. Ngomen saq timu masjid tebalik. Wah, kena-kena taoq neba tanda ngan wina timu, din balik kenu. Nauzubillah min zalik. Akhir para jamaah mbe kandang menu. Angkaq nendeq pokok andang timu jaq daye be andang di luah andang daye. Daye andang. Mulai di nuah andang daye, nani daye lalu andang macem limpoter anu. Lemaq je lauq andang speaker, macem andang poter anu ni. Demen andang lauq, ngomen sale lauq. Yauq marbot uni nangka mu mangebang tutu-tutu andang speaker tie tetali uni nentaran dengan tino tedem uni kengandut uni. Melemaq jaq anu bai menintan pentun ambe speaker tie marbot tu. Pun pentun speaker anu gara-gara ape tengil dengah azan. Maaf, maaf, para jamaah, kemarin tiang pelungguh sami menyaksikan, nggih, di Qatar niki para jamaah mengadakan perlombaan nipi sepak bola kelas dunia. Niki kan, uiq niki dengan barat leto jok niki apa aran Qatar menyaksikan, nggih, sepak bola. Laguq lueq ternyata orang-orang Kristen, orang-orang non-Muslim yang menyaksikan Islam di sana, ketika mereka mendengarkan azan, ndeq lalu tiang pelungguh sami boye main bal, lalu jok tu masjid lain tau. Dia mendengarkan, hanya ingin mendengarkan azan. Bahkan sampai telu empat kali ngebang, suruq marbot ngebang, ngebang aneq malik uni. Kebem kepeng uni. Si demen dengah azan. Niki dengan Kristen, laguq kembe dengan Islam, kena tiang pelungguh sami. Padahal mayoritas, bahkan Menteri Agama kemarin-marin mengatakan, tolong, nggih, untuk toleransi, uni nu, suruq pekodeq menoq speaker. Mutoaq. Nauzubillahi min zalik. Ndeq ie tanaq tekadu toleransi, toleransi ape? Kecuali misan mun leq Bali taoqn misan. Karena ada umat Islam, ada orang Hindu, maka nyocok toleransi. Laguq tikan umat Islam doang niki masalah. Angkaq mun ndeq mele dengah azan tu, tambani tu gawah. Ah, iye taek tensi gang aku nani-nani ni. Engan sa iye beo ni teketu. Sakeduen pertanyaan terus mau kena napa? Berembe hukum dengan ngaji leq masjid kadu speaker tang guru ni. Apa hukum ni? Ye kanggo, ye tesuruq. Kembe lantaran para jamaah tiang pelungguh dengah Al-Quran niki kan maut pahala masalah. Al-qari wal mustami' fil ajri sawa. Bahasa Nabi, orang yang membaca Al-Quran, wal mustami', dan orang yang mendengarkan Al-Quran di rumah mereka, fil ajri sawa, pada maut pahala. Niki para jamaah yang baca Al-Quran, dia tahu. Dengah Al-Quran, dia dapat. Apa jadi kentok nanti? Nauzubillahi min. Ndeq apa Al-Quran ya bir syafaat lemaq. Allahumma rahamna bil Quran. Bareng-bareng. Waj'alhu lana. Wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna min nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Niki baruq, jika saya mulai baruq kebaca ayat-ayat suci Al-Quran. Medengah, napa bahasa ayat Al-Quran sin baca, sin beliau baruq Al-Mukarram, apa bahasa? Al-Quran niki adalah jari oah. Nggih, napi manik Deside Allah dalam Al-Quran? Nggih, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sesungguhnya manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami telah menurunkan Al-Quran kepada kalian. Ma huwa syifaa'un wa rahmah. Al-Quran itu sebagai wa syifaa'un, sebagai obat, wa rahmah, dan sebagai rahmat lil mukminin, bagi orang-orang yang beriman. Jari Al-Quran niki, Bu, ndeq sekedar mut baca, mut pahala doang. Bahkan orang yang mendengarkan Al-Quran, orang yang menyimak Al-Quran, hatinya tiang pelungguh saq sakit niki yang tekicang selah penyakit zahir, penyakit batin, amut baca Al-Quran tenang ati, Ibu. Nikilah kemuliaan Al-Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kan iye manik Allah. Kami menurunkan Al-Quran, manik Allah, ma huwa syifa. Iye jari oat Al-Quran niki, Bapak. Iye jari oat. Angkaq napi-napi sakit baca Al-Quran, insya Allah sehat, Ibu. Tiang pelungguh atin sakit, nggih, baca Al-Quran, insya Allah ya tenang. Susah baca Al-Quran. Oat galau, oat macam, stres, stroke, apa jaran niki. Baca Al-Quran. Niki ibu-ibu. Maka tiang pelungguh sami, paling ndeqen para jamaah, amut tiang pelungguh sami merasakan susah, baca Al-Quran. Maka insya Allah Al-Quran, iye jari oat. Iye pun bahasa Nabi, "Alaikum bisyifa'in," bahasa Nabi, amun sakit dua macam jari oat, keturunan si Allah Ta'ala. "Alaikum bisyifa'in, al-asal wal Quran." Ada dua bau jari oat. Napi oat niki saq dua, bahasa Nabi adalah al-asalu, pertama madu. Madu niki jari oat. Saq kedua adalah wal Quran. Angkaq apa-apa am sakit, Bapak Ibu, niki oat. Al-Quran kance madu. Ibu, Ibu, araq madu tebalik. Demen madu? Tepa madu? Angkaq jadi demen lalo bemadu, nah, Ibu. Ibu, Ibu, ye kanggo semame memadu atau ndeq? Ye beleqan onim kempe. Ye kanggo atau ndeq? Kanggo ni. Ai Quran kena mano? Nggih. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa tsulatsa, kanggo dengan mame merariq. Sekeq, due, telu, empat. Kembe em de mele no, Ibu? Araq doang ngene, ndeqn tao adil. Ndeqn tao adil, unu ketawa meno. Ndeq teman bain coba. Al-Quran kena meno. Laguq lueq nggih, lueq wah dengan nine ndeq setuju niki. Laguq sampunang miaq bebase tiang pelungguh ndeq kanggo niki para jemaah, karena Al-Quran kanggo, kanggo bemadu atau ndeq, Bu? Kode nganggo. Angkaq ndeq naq merariq bejangkep selakian, ikhlas sematun ndeq? Araq muk cerita ibu-ibu. Kan kelas model dengan keluarga araq empat tu ni. Araq semame pacu, senine ndeq pacu, Nabi Nuh. Araq semame ndeq pacu, seninen pacu, Fir'aun. Semame jahat, seninen dengan solehah. Araq saq model, nggih, baraq, napi araq niki Abu Jahal, Abu Lahab. Seninen ndeq pacu, semame ndeq pacu. Nggih, Abu Lahab, seninen dengan kafir, semame kafir, ndeqn pacu. Saq paling ideal adalah keluarga Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim semamen pacu, seninen masih mun nunasan ibu-ibu, paling solahan kan keluarga Nabi Ibrahim. Mbe rian tiang pelungguh sami, Fir'aun niki, Bu, seninen pacu laguq semamen ndeq pacu, atau Nabi Ibrahim seninen semamen pacu, mbe mele? Laguq tepemadu. Hah? Angkaq Nabi Ibrahim ibe madu dengah. Ere angkaq jari seninen Fir'aun. Ere naq jari seninen Fir'aun. Pokokne ndeq pertama adalah al-asal, madu, yang kedua adalah Quran. Kemben madu bau jari oat, Ibu? Lantaran dalam sebuah riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada lebah ni. Ngeraos Nabi kance lebah, atau ape basen pelungguh sami? Batu lani. Tengeruhaq. Ie kancen ngeraos Rasulullah, ie base Nabi jok lebah niki, "Wahai lebah," base Rasulullah, "kemben jaq mateng laloq madu? Padahal kembang sari-sari pati kembang mungkaken, laguq kembang niki kan ie lain-lain, araq saq mateng, araq saq pait. Ndeqn selapuqn kembang no ie mateng doang, jepun kan ndeqn mateng. Laguq kemben madun, nggih, ape lebah niki selalu manis." Akhirnya, ape nin lebah niki bejawab, "Mum taoq nape madu, ape, nape madu niki, lebah niki, madu saq sugul eleq, ape aran niki, eleq lebah niki selalu mateng, Ibu, lantaran setiap peniaq keloq kaken niki, saripati bunga niki selalu membaca salawat kepada Nabi Muhammad." Selama ie, angkaq mun tiang pelungguh meriap, Ibu, memeriap niki, Ibu. Ndeq bace salawat, amun meriap nasi kanduq, bace salawat, sallallahu ala, ie tandeng nyapu bace salawat. Ni ape ni? Ke mana, ke mana, ke mana ku harus mencari. Ya Allah. Nah, rasa menyanyi mangkin. Sule numbaq anak. Sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Sakitnya tuh. Nauzubillah min zalik. Bace selawat, meriap bace selawat, adin berkah periapan. Ndeq jaq mateng tiang pelungguh kotoran baraq lebah saq baruq niki, tapi paling ndeq membawa barokah. Kan aneh bin ajaib tiang pelungguh metiaq kalah isiq lebah niki, madu niki batulan. Karena tiang pelungguh sami adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, saq bau jari oat adalah Al-Qur'an. Araq dengan sakit, Ibu, dengan sakit stroke niki. Tebacaan Al-Qur'an laguq yakin inti niki, yakin. Alhamdulillah sembuh. Sekedan tebacaan para jemaah tiang pelungguh sami. Angkayang pun ibu-ibu, kan wah araq doang dalam Al-Qur'an niki. Amun tiang pelungguh sami, Bu, yaq nganak kan, mun dengan toaq-toaq laeq nganak niki. Tesuruq bace, ye bace niki mun nganak, Ibu, nggih. Wah, laguq angkah nganak, ni wah totoq doang hadir. Al-Qur'an niki para jemaah bau jari oat. Mun nganak ye bace niki. Adin ndeq lelah laloq tiang pelungguh ngejen. Misal mun naq nganak senine niki harus naraq ayat tetapal site bace. Alam Nasrah niki bace niki. Alam nasrah laka sadrak. Mun ye siq penem tiang pelungguh sami dengan saq nganak, insyaallah jelap besul. Niki araqan bagian daye nganak senine tengah malem. Ndeqn wah lalo ngaji, ndeqn taoqan bace. An pete belian, ndeqn araq. Anjak tu dokter rumah sakit wah jam sekeq. Mahir semame doang kaye kancen due. Seninen bado aduh, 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 ni seninen. Eh, mun pugut pegat semamen para jamaah. Mun salaq mun temak, kan betegal seninen, mun penoq semamen, mun tegal, aduh, uni semamen sakit nari, uni lepas-lepas. Salaq tan mun petoq ona. Nggih, salaq mun tan betegal. Lain mun antu. Mane, ane ariq, njan ariq, njan ariq, wah, ane sugul bulu ti ariq, uni mun demak bulun, maka-maka umparan ulun anak kan sugul. Umparan bulun kanak kan, bulun semenoq seno mun antu. Aduh, uni senine sere sakit. Nauzubillah min zalik. Yang penting tiang pelungguh sami, Quran niki lengkap, Ibu. Mut milih tiang pelungguh sami senang baca surah Al-Waqiah. Murah rezeki para jemaah. Baca Waqiah istiqomah. Amun araq dengan meriq niki para jemaah bacaan tiang pelungguh sami, napi Al-Falaq. Amun milih tiang pelungguh sami niki para jemaah mauq pahale baraq pahale dengan saq napi unin teparan niki baca Al-Quran 30 juz, baca Qul huwallahu ahad telu kali. Amun milih pahale tiang pelungguh sami baraq pahale dengan qiyamul lail, baraq pahale dengan saq bangun malam Lailatul Qadar, baca inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wah, araq doang dalam Al-Quran. Dan pernah diteliti oleh dokter para jamaah, para ilmuwan. Niki ilmuwan niki para jamaah mun teliti. Tiga aiq para jamaah, takaq gelas niki tiga air. Pertama air Zam-Zam, aiq puteq kance aiq puteq. Sin teliti. Aiq Zam-Zam niki sin teliti. Ape beden kance aiq-aiq biase? Akhir para jamaah saq due tiang hormati, saq sekeq niki aiq Zam-Zam, saq kedue niki sin bacean Bismillahirrahmanirrahim. Saq ketelu jaq ndeqen bacean. Ternyate para jamaah saq due tiang hormati, setelah diteliti, aiq saq tebacean bismillah kance saq ndeq niki bede ruen warne, bede molekul dalam aiq niki. Ye siq ajaib pen, sehingga orang itu masuk Islam karena itu. Dan niki para jemaah, maka setelah diteliti, aiq saq ketelu niki aiq Zam-Zam. Mun telitin kance aiq saq tebacean bismillah, niki sama persis molekulnya seperti mutiara, seperti berkilauan niki. Luar biase berembeh ente rue niki ampurayan. Mun teliti nisi supala taran mikroskop. Niki para jamaah luar biase. Nikilah keutamaan dengan saq bace bismillah. Yang petesuruq setiap tiang pelungguh sami yaq ngenam bace bismillah. Adin kembe, Bu? Adin air yang masuk ke dalam tubuh tiang pelungguh sami niki bisa menjadi obat. Nah, ye tujuan Al-Quran niki, Quran diturunkan sebagai obat. Saq kedue, Al-Quran niki diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hudan, sebagai petunjuk bagi tiang pelungguh sami, nggih, saq girang tiang pelungguh sami niki para jemaah, saq bace Al-Quran niki adeq tebeng petunjuk, hudan linnas, menjadi petunjuk bagi manusia. Ni jalan saq solah, ni jalan saq lengeq, itulah fungsi Al-Quran. Warahmah, Al-Quran niki adalah sebagai tiang pelungguh rahmat bagi orang yang membaca Al-Quran dan mengamalkan isi Al-Quran. Angkaq silaq mangkin, dari mangkin malam niki, tiang pelungguh sampai seterusnya, baik bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan, hendaknya tiang pelungguh memperbanyak membaca Al-Quran. Bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara al-Quran wa huwa qaimun fi sholati bi kulli harfin, bi kulli harfin falahu nggih mi'atu hasanah." Barang siapa yang membaca Al-Quran sedangkan dia dalam keadaan sholat, maka setiap satu huruf diganjar, dibalas oleh Allah 100. 100 pahala sehuruf. Amun dengan man qara Al-Quran nggih fi ghairi shalah wa huwa ala wudu'in, sai-sai baca Al-Quran ileq dua sembahyang sedangkan dia dalam keadaan berwudu, maka bi kulli harfin, setiap satu huruf, falahu ajru nggih khamsun nggih wa isyrin. Nggih, 20, khamsun, nggih, wa sab'i. Nggih, apa aran, 70, 57. Niki pahala tiang pelungguh sami, pahala baca Quran mut nyeket ileq dua sembahyang, tiang pelungguh sami baca Al-Quran dalam keadaan berwudu. Sedangkan sai-sai baca Quran bi ghairi wuduin, ndeq naraq wudu, baca Al-Quran, laguq ndeq tegel, kan ndeq kanggo tegel. Baca Al-Quran, kanggo, walaupun ndeq araq wudu, laguq kedian, mut pahala, setiap satu huruf, nggih, pahalanya adalah 10. Setiap satu huruf dibalas 10 sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah angka silaq baca Al-Quran, baca Al-Quran. Sehingga tiang pelungguh Al-Quran niki akan menjadi cahaya, nuran wa hudan wa rahmah. Ia jari petunjuk bagi tiang pelungguh sami. Angka laguq mangkin para jamaah ampuraya niki biasa kan, amut baca Quran, paling beleq pahala saq tebaca Al-Quran niki sembahyang kan, bahasa Nabi baruq, "Bi kulli harfin mi'atu hasanah." Setiap sehuruf mut sembahyang niki tebalas pira baruq? 100 sida-sida Allah. Laguq lueq mangkin mun dengan biluan tan baca ayat terawih niki, ya Allah, sebajang-bajang niki. Enggak amun teleq, iya jari imam je setum mati iya uni. Kesekat nak ruku antri telun mak. Maraq anjak masjid, demen jak masjid para jamaah itu sembahyang terawih. Laguq demen nak ruku imam ampun toe. Iya entan sembahyang, kembe tiang pelungguh sami perekengan lalu. Padahal di bulan puasa doang tetiap gawe aran sembahyang tarawih niki para jemaah. Nikilah para jemaah. Laguq saq lebih parah malik lueq mangkin anak muda, anak muda. Nggih, tiang pelungguh sami niki sembahyang tarawih ndeq mele. Ngere nak sembahyang tarawih, sembahyang Isya berjamaah doang ande. Ere anak tegel HP tu dua para jemaah. Nauzubillahi min zalik. Nikilah ruan bija jari mangkin. Boleh maq demen hari raya ni paling julu jok masjid ke seolah londo. Kesolah pakaian, mun ndeq keteh cap endah. Terawih ndeq, puasa ndeq, nggih. Oh, paling julu jok masjid. Ampuraya niki para jemaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Amun baraq niki tadahan para jemaah, tiang pelungguh sami harus mangkin nggih bija jari tiang pelungguh sami niki nggih beng peringetan ibu-ibu ite saq jari dengan toaq. Ade tendeq tiang pelungguh merdose. Mangkin lueq teleq kanak bajang ibu-ibu saq ndeq puase mangkin. Padahal puase adalah perintah Allah dalam Al-Quran. Nah, niki para jemaah. Yang kan bebase Buya Hamka niki, apa basen Buya Hamka? Amun mele teleq dengan saq beriman, basen beliau, amun mele teleq dengan Islam, jaq tereq lemaq hari raya, basen beliau. Amun mele teleq dengan mukmin, jaq basen teleq sembahyang subuh. Mun dengan saq leto sembahyang subuh berjamaah niki, sembahyang lime waktu sin gawean berjamaah, ie aran dengan mukmin, basen beliau. Laguq amun sekedar lemaq taoq dateng hari raya, ie aran dengan Islam. Mbe lueqan Islam atau Muslim, mukmin? Islam atau Muslim, mukmin? Islam. Ie saq lueq mangkin batur Islam. Laguq ndeqn dengan beriman. Nah, mudah-mudahan para jemaah tiang pelungguh sami terus adeq saq istiqomah baca Al-Quran. Base Nabi, "Man qara'al Quran." Sai-sai saq baca Al-Quran, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hatta ya'tiyakal maut," sampai ninggal dunia tetep istiqomah baca Al-Quran, Ibu. Nggih, lemaq yang tekican, nggih, waktu saq meninggal dunia, nggih, hajjatul malaikatu ila qabrika. Lemaq demit mate tiang pelungguh sami, yang leto malaikat leto haji, yang leto ziarah malaikat jok kubur tiang pelungguh sami, kama, nggih, tahajjul mukminin ila baitikal haram, ila baitil haram. Yang tekican dengan saq istiqomah baca Al-Quran niki, yang tekican teboyaq kubur siq malaikat, seperti layaknya orang yang beriman pergi untuk ke Mekah melaksanakan ibadah haji. Ye entan yaq lueq malaikat lemaq yaq leto ziarah boyaq kubur tiang pelungguh sami. Laguq ampurayan zaman mangkin, Ibu, bije jari tiang pelungguh sami lueqan saq kelebet teleq HP dait Al-Quran. Lueqan taq tiang pelungguh teleq TV dait Al-Quran. Padahal ie basen Al-Imam Al-Ghazali, "Laisa bimuhibbin lillahi subhanahu wa ta'ala man laisa lahu salatu khisalin." Ndeqman teparan dengan cinte jok Allah Ta'ala mun ndeq araq saq telu basen beliau. Pertama adalah al-awwalu kalamullah ahabbu ilaihi, nggih, min kalamin nas. Pertama, tande dengan cinte jok Allah Ta'ala telu. Mun ndeq araq saq telu jaq kurang taq cinte jok Allah. Pertama adalah kalamullah ahabbu ilaihi. Kalam Allah, manik Allah lebih dia cintai, lebih dia sukai, nggih, min kalamin nas, dari ucapan manusia. Laguq lueqan, mangkin lueqan tedengah tiang pelungguh sami raos batur dait manik Allah Ta'ala. Nah, nikilah para jemaah, eleq kesempatan niki silaq pelungguh bapak-bapak baca Al-Quran. Ibu-ibu baca Al-Quran nggih, Bu? Napi yaq amalan mangkin Al-Quran, baca selawat lueq-lueq. Karena kembeqn para jemaah, Al-Quran niki akan memberikan syafaat. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Al-Quran akan memberikan syafaat, nggih, di hari kiamat bagi orang yang membacanya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena asbab kita membaca Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak yang dah baca Al-Quran, Bapak, ndeq bulan puase doang tebaca Quran. Ni maaf-maaf, bapak-bapak saq dewek tiang hormati dan muliakan. Amun buye berita je, ya Allah. Kembe taq demen lalo buye TV niki, mut buye HP, mut buye Quran, jan kesekan tiang pelungguh sami. Mengandut jelap lelah, jelap pendaq. Mun bau endah ibu-ibu tiang pelungguh sami, mun bedoe bije jari niki ajahn Al-Quran, mun suruq napal Al-Quran endah ibu. Ie jari generasi, ie jari tiang pelungguh sami, ie ater lemaq waktu meninggal dunia, waktu meninggal dunia. Niki ampurayan araq niki. Jari haji para jemaah. Olen haji. Ndeqn araq bae apalan ayat. Datengen bale olen sahaji tesuruq jari imam. Ndeqn wah bace Quran, ndeqn gene. Kebetulan olen haji tesuruq jari imam. Mun ndeqn tao nain ayat. Bacen Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, waladdallin. Amin. Bingung nape jari ayat? Munggah mun inget Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratil ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Uni. Bingung ngan jamaah, yao angkan dolin tentu tu Yasin tu. Yan kena amin, wah ngamin baru ni. Lalu kedung saq dolin tentu tu ngamin, amin. Merubah ayat saq lainne. Ape jari ayat? Ara'aital ladzi. Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya, telu kali teken amin. Mun salin ayat saq kontean malik. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mependaq laloq makmum milik murid. Senamin-amin diriq. Ane ruku biar huni. Ane menu. Allah. Temin nganjeng saq kedue, tutuq waladdallin, amin. Mun bace Al-Kafirun, Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Angkaq jari nini tutuq tum-tum diriq inu ni. Angkaq araq talain temuriu ni. Ndeq taoq muni. Ane mbe taoq jaq Allah. Basen Allah Taala, ayat-ayat konteq masih ndeq. Kembe nampen barang niki, Bu? Lantaran kurang tetiang pelungguh bace Al-Qur'an. Aruan dengan-dengan Kristen mangkin lueqan paham tentang Al-Qur'an dait ite saq jari umat Islam. Maka mudah-mudahan leq kesempatan malam niki, mudah-mudahan kita semua gemar untuk membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah obat, Al-Qur'an adalah huda, petunjuk, wa nura, dan Al-Qur'an sebagai cahaya. Di dalam sopoq riwayat, araq 10 aran Al-Qur'an niki, laguq ni mungkin malam niki nenten bau sitiaq napi aran niki, sembih niki para jemaah, karena waktu niki sudah malam. Mudah-mudahan napi saq muk sampean niki ada manfaat dan barokahnya, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.